Men kirecek oldım teatral institutqa. Bardım anda, imtianları epsini berdim. Endi bular kene de meni tatar olğanım körip turıp, ya siz, dedi, bu tarih boyunca nasıl spektakller özbeklerniñ baqtıñız, kimler oynay, nasıl glavnoy rol, ya ne yalan aytayım, nasıl aytayım, men körmedim, bilmeyim. Men dedim, doğrusını aytayım sizge, men bilmeyim. A vot hotite postupit, Mına, dedim, şunıñ içün kirmege isteyim. Men özümizniñ medeniyetini bilmege isteyim ve endi, ebet, oquğan soñ Özbekistanda medeniyet de. Men dedim, mına böyle-böyle 59 senesi men Moskvada sizlerniñ, özbeklerniñ kultura, medeniyetinizi men qırımtatar olaraq predstavlâl. Ana, dokument ne vaqıt aldım olarnı da, soñ barıp bu tehniçeskiy vuzğa kirdim. Aktör olaraq birinci rolüm Qırımğa kelgen soñ bu Arzı qız spektaklinde. И пришли мы в Мекку, к Эль-Хараму, и вспыхнуло сердце мое великим огнем радости. Eger tam insanlar, adamlar, mına, urf-adetlerini unutsa, tilini, dinini unutsa, olar millet olaraq qalırlarmı?